ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯏꯟꯗꯤꯌꯁꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯅꯖꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯪꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯨꯊꯔꯛꯂꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯩꯔꯨꯝ ꯃꯀꯥ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯔꯨꯟ ꯌꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯎ ꯈꯨꯁꯤꯗ ꯅꯀꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯏꯒ ꯇꯤꯟ ꯊꯣꯛꯏꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯍꯩꯅꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯔꯨꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯀꯥ ꯑꯔꯨꯟꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ खरा हंथननब हाइबबु माना तौरीबसिबु सोइनब तारिमि यारे यारे मागिसु मागी थोकप तौजसन अदुगी सरुपने तुमनब तौ ममद्रिङैदा तुमु नमिदांगदुदा यु थक्सिलगा तौरीबदो अताब खरदि मि पाइब फाउरी सोइ ngamgadra हाइदना अदुबु तसेंना थोकलुबा nganglubadi kanasu तौदि kanasu ayepa piri matik arundo lepa laite adumak ngangli lauri asum lakpana makhoi gi leirak mapadu yausirakli yum ani muk leiraga makhoi gi yum na maning ithang thang na leibani arun makhoi gi thongal taba leirak adu sanakli yuna ngaubana mamitta masen marang mamang oirab nipi manba makhak satlibadu uri makhoi gi leirak adu gi ihan hanba yum adu gi mapadu aidan arun nipi du ubada nganglambadu lepi mami to khaji khushi lagaye nongsu khaji subanina yamna thengma matam natrabasu mayek sen ubadi ngamdi mamangi yum sidi a imphal da satkrabadaina loina satkrabani ni maningi sisunga sai ni bi khaide tindok loni kaina yamna tawna khibani kananu ada salisina ashi hayun arundo khara yamna sakali ashomdana ahal oiribi mamado masa halak mandabaduda larten thawmai ma paiduna mangola duda lepli nonga tabaga kumthabamakti tawdi yum si mahosana masa mamau masu makhoi punna laibani adubu handak khullasida karigo makhara thoglakpadagi miyoi kaya mayum thadoktuna chalakrabani arun gi nupisu mapamda makhoi punna matam khara lairusi haibada arun na sikhang khangna yamna kanna khanaba oiki maram masina arun gi nupidi ngasai anganbada masabu pudun adumak setkrabani adubu arun gi mamadi masa lairibani na saning labasu satpangamda makhoi ani khak lehauba taki arun do wakhal nungai tabado khara phanabani haidana hana thakpa yogi sangdudagi ngasina khara hena thaksilam maram masina kari oirakani haiba ma khangjabanati arun di kari su khanjinba tawdi nipi adugi matung adumak inari asum satna makhoi gi leirak aduda sauraba haino pambiam hauribado mapadu yaurakli madugi mapadu dani karino khangdaba khonche lama tarakhiba arun chalambadu leptuna makok to koile leiduni yeng asum tasilubada hangang gomba magi nokpagi makhol sumali arun ingangakna akoi bido koyengi karisu taudrabaduda amuk satlagi haidana mamaidu non khalakpada ngasai salamani piyadu leiramdri karomda satkrabano haidana arundo khanjanai adabu thoini hena khansiludri khongkap amani thangbagani tungda angang masama noki senthorakpagi makhola matari arun mamaidu fatlai thokduna yenglubada mamit mana iyo hoba usu thangdraba anganama maya higattuna leptuna leirami arun madubu ubada yogi nisaga loina makankai
kanna hauna lauduna manak anakpada lairiba yum maduda chenchili angawa haibaduni mi leitaba yumni haiba kahoi Arun do sangsilubada mamang thongdu londuna leirami Arun kana laibagi haiduna thongdu tinduna mi tanaba kauri adubu thangnaba mikupta ningsingmak leido maha ngasidani yumsigi mioi khudingmak imphalda setlagani haiduna sakhiba Arun kibana thak nikpa haibadu oiri maning onduna yengthoka fawba kiri kina tabli leithokduna yenglakpada tamthiraba phibam gairaba angang ado sansa saduna mahakna leiribadu tamna sangsilaklibadu ori Arun kimanban masado thak nikli thongduda masa puma napsinduna wa angangba thokdama makhai leiri tamthiraba angangdo mangolduda kakhalakpadi tawdi Surita famduna Arun bu munna yengli miku kharadi Arun wala nangthi adumak leiri wakhalda shukhalli asumna taurabadi mahaki aroiba soyana oiragani haidana upayama natragana upayama tawduna mayum phawba yahudaba yadi khalakpada Arun akiba pumba thadokduna tunghanna yenglamdana sienkhagi haidana khalai masada pakhaliba singdo phathajeraga sor asangma mohonthai aduga mamit uisenduna yum madudagi yangna senthorakli mana selakpada angang kaya kaptuna lehogi makolsu tari mayum yawgadabasu khajikta ngai selakli Arun mamit uisenduna selakpana nung asauba amada uhawdabadagi panduna toshali tanjaduda taramba khonjel singdo hen kansilai Arungi akoibada angang kaya sien chongba kakpalawbagi makhol mayamaduna Arun taba ngamdraduna mamitu uisenduna manakong menduna khangngai piktruk pikpa khulamana tapaiduna shoro singkai Arun namuktang tanna hauna ima haidana laurami Amaromdana ngasaidagi masa halakpa ngairiba mamado nongmarak aduda kanagumba mana laukhibagi makholama tabaduda ngayak hangkal anda satlambadagi laiba yarakthraduna lartendo paiduna thorakli thongal tamna asum tabli lakpana phaniyamna thorakli Masin marang oina haino pambi yaduda karigumba ma yantuna lairibado Arungi mamaduna ori lartendo thangatuna yengi adubu karisu udi Kara muksang sinduna haino pambi yadugam yamna naknana yenglobadadi masani pa Arundo inay saraba thawai yaudraba haksang haino pambi yadugi masamada yantuna leiramli mabuk mapado konthaduna makhong makhul animak phere haiduna yali Karibu oiramgani Arungi mamado maya kaduna mamit launa pangduna masilengba thoktana masagi saktamadu yengli Tanjashida amuk angang kapagi makhol Arungi mamagi napada yamna nakna thari tasengna tasilubada magi hek matungdagi oirabu ningi aduma khangsari ngasina mama masagi aroiba numit oirani haibado masa thak nikna mamit mana humangla pungso sona tabli leithore uri sakpam kairaba angangdo mitmanga do maktada maya higatna leblibado Ahalga oiri Arungi mamado adumak wakhal mangduna lekthagri nakalama romdana khultagi iroi loibada topna lairiba thainagi yumsaududani imam mambakaduda kendal ahungkhak thalibadugi mangal nattana atopakari shubhangdi kendalduna ikoi senduna sharuna sabam mitamama khaksu thamli het mamang maktada nibi amakhak khongrai senduna family Masilda sumurum niyak shol aduga thang shoriyama lauduna oi thangno khudang aduda satlenduna I khara mitamadugi mathakta tahali amaromdana khulladugi maning thangna labuk paring lairiba adomda naidom taba pisak pikpa yummadugi mandan nipado lai khoirambadu tokladuna ngaiak sordo sangna honthajaduna khangli Yaroidori, aina kan mangamloidori. Patida ko piyay nunang siya. Matom tatap na suwan Numito adumak hauksin kri. Matanggi ayukto, fana ko'y na asiba haksang anido, kanana suteng na kidi. Maramdi, makhoy ganak na nalairiba, yung lo na bakudi mo, loy na mayong tadok na siya na krabani.
ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯎꯁꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ 500ꯃꯨꯛ ꯇꯃꯛ ꯇꯥꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯈꯨꯜꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯇꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯁꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ 100ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯇꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯧꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤꯅꯤ खरा थुना लोइरबदि फगदबनी युमदा थेंगनगा हंजिनबा ngamloi ai hekta satkidaw hera nangsu loidawreda poloibasina loidana chatlabadi amukke hena awaba tarakprasu khangpoti aduni haisi adubu ki leiba tali haidunasu aikhoi loinamak chatlabadi khosi khuntak lansibaga sammanarani ni mayam pundana karino tawraga afafata khanagadabudusu sel paibagi haunabi mabuk sel piktana loinamak chatkhri aikhoi noroki komda huntok lambaga sammanarabani ado aidi haisu haibani ine pal haibise thajaba sungam ngamdeda magi nupana mahak thadok lamlaga chatkibado sap sarabani laitingi maramda samnai haidunasu laikai miyam changdana waraklubani adudagi ngasi phau mahaki masak ukhidri matamdudagini khulsida misi mina kanna thoraklibasi ado aikhoi bu mangonda phasana haibana pharoidrane kadaidaginoda sap chaba khudam su laiba natti adugani magi maramda phataba ngangbasi kayana dai sade hainabani ko oloibadu yauriba nipama khoi kharadu amana ama hai wari kanna tawri ngai haki matungda poloibadu su loisilakli poloiba yauramani pa singu kolgi pukri aduda masa singdoknaduna mayumda hanarakpada numit laisilaka matangdo osilaklam angan mamatam oirabasu kholu isiksi makhoi mayamdo magi thokpa hanakri thawbasu magi mayum tamnalai poloi famdudagi magi mayum si kharadi sali kholgi matai thangbadom da laibani thawba mamsilakringai mayum yahogi khanduna hobe gam makhongdu thangduna lai asum lakpana makhoi gi thonggaldu yoksilakli makhoi ge hek thangnana piyainu hairemani piyadugi inkhoni lairibado thawba khasiki khautak sai adu mayumda sangda yadabanina adumak khongthang launa thangduna changakli makhoi gi sumang mapado aido piyainu gi inkhol maning thangbaduga mapa sanabani thawba magi sapham thokpa adumak sali nak oi yengthokluba tawdi adubu sumang mapa yokselakpa adwaidani thangnaba piyainu gi maning thangba inkhol adomdagi migumba ama tukhibagumna makholama hauna tarai thawba salamadu saplipi karomdano haidana koirei leiragi yengi sambal wangmada karigumba ama taboi tuboi tawduna leiribadu uri karino mi natrani shibo idom sa piyainu natrani asi haiduna thawbado khongkap amani thangduna changsinge tawbaga piyainu do hawgalai aduga karisu tawdaba amagumna gam hektamak sanki thawba ingak na yengduna lairi tanjaduda imungdagi masanupi apikpi do thoklaktuna mapana sumtring leptuna lairibaduda kawrai baba kaidorage aduda lepaga lairadi asi haiduna masanupi do senselaklam thawbasu nokmi masabu pamkhattuna piyainu na satkibadudi yengluba matamdadi piyainu do suri tafamduda leptuna mamit khani yengduna leirammi
khang prek hek khangi thawadu tu sum khiba khangaudi thawbana hek on thorakpaga piyai nu su adumak sangkri thawba sor asama mo hon tharaga imungda sangi masa nu pido thamduna sakhumda magi nu pina sak thonglibadu gi manakta sangi abiyamna kaino tamo ngaurabro nangbo thawbana kaino kaidoragi abiyamna poloibada setlubado imungda selaga sangaklibadu kaigino amukta thokpiro se ai khudai ama puthok saraki thawbana haima as umkau kawi thawda thuna yangna thoki abiyam su khudai amaga maikhet amaga sejet ama puduna thogli thawba su khudai du hongtoklamlaga mai optuna sangakli abiyamna hangang masa su natraba adubu kauba hongnabra haibanida thawbana as yarisi ai sase kaino mi tawtawi abiyam sak thongna aduma khumai kaidoragi na sangamdribaro thawba ngaihakti tuminna lai hausit ngaihaki mamangda mana ukriba sing adu ningsinglubada masado karino khangdana tu pangsungda sumi abiyamna aima kaidoragi haibani thawbana abiyam ai khoishu kaidunu ma lairo sira abiyam ngakna kadaida thawbana khangdi adubu isa pikpasiga ai makha tanadi mafam sida lai thaningdri abiyam do thawbagi nakalda phamtharai satpabudi aisu satningi adubu kadaidano ai khoina satkadaba marini matani haiduna su kanasu leiba natti tamo laibakta tamlamba ama adumak laksarasini ngasai nungthil khulgi oiba mifam ama famnaba haifet haina hobani aduna kari no haibado ai khoisu seksinna leiraga loi thawbasu ka hena makha tadri sumi abiyam nangna haibado lainingre haiduna kadaida bu leirugani ngai hak leiraga saksu thongba loiraduna adumak nganna sathokli thawbana sangduna abiyam kolik singdo loisinba loiraga yumdugi akoibada khoisu lai khamthana ba haiduna thoklai yumdo asum koina thoklakpada piyainu gi yum adom thangbana kauduni abiyam hainada mamito piyainu gi yum madu da yengna khoisu lai khamdo thari nakala maromdana piyainu tuminna sep thaduna abiyam na tauri bado mamit kuktani yengli abiyam su tauri bado thuna loshina ba hotna sei kida ki selaklaba kanda thuda thuselaklabadi thokpa ma tawi haibaduni pairamba khoisu lai khamadu khangaudana laimaida thadaki abiyam pakhatpana loirabani takiba khoisu lai khamdu khunkatuna non khalakpada khajik piyainu gi yum madu da onsiloi piyainu something leptuna abiyam munna yengduna leirambadu masadu tu sumi iya hainadaba amagumna thuna loisinduna parap sankri mamang thongadu sene lonsin jaduna sangai makhoi ahum punna famung amada tumthakri amaromdana maning thangba labuk adomda laiba nipadu yumdani ngasisu nipadu lai khoiramnaba sem sari polam sairam amatta watlandana magi maning thangba ikhol adomda thogai mirak narak yengaga khubak ahumla khoduna lai khoirambadu haukri lai khoirambadu hek haukibaga ikan kanadana thawai nupido asaba nungsit amaga loinana lai nipado thawai du lakle khanglabasu mamit pangthokpa tawdi ngaihak masilda murum solaba matungda tapna mamito pangthorai thawai du magi mamang sapchana leirami nipado thawai nupi aduda munna yengduna hairei he thawai nahakna piyainu gi mathakta landaba ngamloi aina khaining badi ai khoi gi matam lakri phauba piyainu na maram oiraga khulla sida misimina thokadaba leirabasu nangna khajiktang kallu matam khargi matung aina nangi pangal oiduna piyainu gi mathakta soiduna landagani mabu maithiba pigani thawai dusu nipaduna hairibadu khangli haibagi matagumna adumak mafamdudagi mangkri nipadu sor sangna honthai kullasi mahakna kanba ngamlaroidra kariba thoklagadaba khanbada awaba haibadu oiri ningamdaba kayagi punsigi tangkak amakhak ningsinglai piyainu amadi saurel yumbanbagi punsida khong thangsilakba sahi mangamuk surakli
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯥ ꯎꯕꯗꯤ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯑꯐꯕꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯥ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ. ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯈꯤ, ꯍꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯈꯤ. ꯁꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯅꯔꯕ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯅꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯧꯅꯈꯤꯗꯦ. ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 2ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌా ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯁꯥ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯏꯔꯤ. ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯕꯦꯝꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯕꯦꯝ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ. ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ. ꯑꯕꯦꯝ, ꯑꯕꯦꯝ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯑꯕꯦꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯁꯦꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯖꯔꯤ. ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯕꯨ ꯊꯛꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯁꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯁꯠ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ. ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯕꯦꯝꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯏ. ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯕꯦꯝ, ꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯧꯕ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯊꯧꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯕꯦꯝꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯊꯧꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯕꯦꯝ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ. ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ. ꯊꯧꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ. ꯑꯕꯦꯝꯁꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ. ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤ ꯆꯠꯄ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯃꯃꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯤ? ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ.
Abiyam masyaduna kidanaba haidana makutuna manado mentionbi. Makoldo asum kansilakpaduda thoiba famduna leiba ngamdri. Fuk hawgatuna thoke tawi. Adubo abiyam na makuto paiduna khami. Tamo, kaino tawbiribadubo? Thawbana, kaishu tawroyi. Ayamukta thoklugi. Abiyam na, adu tawbanu tamo. Hausiksi ahingi matamni. Khulsi kari pibamda lairi. Tamo sukhangliba natra. Thokpiganu tamo, madu asumba oiroyi. Thawba khangi, hausik mapal thokpagi matam natte haiba. Adubo, yumsigi makok haibado mahangna oiriba kaubanina. Karino tawdrabadi, yararoi khanbanani. Adubo, mapal thokpadi tawdri. Famungduda amuk famthaduna, wakal kayashu tawri. Aihaki matungda, karisu amuk tawrakhidabadudagi. Makhoi singdo punna tumthanakri. Ahingi pung amamukta shelakpa shwaidani. Abiyamdo karigo mamagi makholda, mikap thoklai. Mamito masin marang oina panglakpada. Thawdo mamang thongdo hangtokna thokhibado, abiyamna uhawri. Mamito khangsingi. Abiyamdo hanna tuna yengdana, thawbana thokhibadugi matung ilai. Yumdugi mapalda thorakli abiyamdo. Tamo! Tamo! Koi kauduna yengi. Thawbado thonggaladumna thokhibado, abiyam karisu khanthadana, thawbugi matung inarai. Thawbu fangnaba tanai. Lairak masil yaukselakpa shwaidani. Mamangda satlamba thawbado, karomda satkrabano khanghaudri. Abiyam koilei laiduna yengingai, pokpada ngairiba anganggomba amana, kanna kalbakpagi makhol tarakli. Abiyam sumakhol adu tabada yamna ngai. Hausi khulasida angangbu lairibra haiduna khalli. Tanjasida abiyam karigon wakhal nama laktuna, thuna mai laithokduna, yum madomda changnaba tawbaga. Angang ama sansaduna, lairak mayaiduda satuna lairi. Khangpre khangi abiyamdo. Ngasina magi aroiba oiragadra haiduna khanjai. Yum madomda sangsinba sungamda, makhol thongna kauba sungamda, thak niktuna lairi. Somdana, yumda tumhauba thauba su tanjasida mikap thorakli. Mikap thoklakpada, thongdo khajik hangduna lairambadudha, karino khandana, abiyamdo haudoki haiduna yenglubadadi, abiyamdi lairamdri. Thauba pakatna fuk haugalai, masano pidudi isi sinado maktumduna lairi. Panthade thaubado, famungdagi kumtharakduna, abiyambo thiba thoklani. Numidangi matamnina, karamnasu kauduna thigani. Maninglomda hana sattuna, abiyambo tapli kauduna thiri. Adubo fangdri. Kona thangda thonggaladumda thokre thawdo. Thawba hek thokibaga, asomdana. Masaidigi lumduna lairamba piyainudo, tapli thawgi mayumda sangsinkri. Somda thawba koyengi yengduna, abiyamgi likhulli rai. Tanjasida, thawgi napada tarakli. Angang amagi khonsialda, kiki launa nokpado. Thawba swai laukri. Abiyam madu mapop taana lairangani haibadi, mahak thajadri. Adubu lepa laita koiti tizari. Somdana piyainu, asum sangsilaktuna. Angang nupi masaduna tumliba, mafamadu yoksilakli. Pamangduda sumtringna leptuna, tumliba angang adubu mamit kuktani yengi. Aduga ngayhaki matungda, angang dubu mo namapaiduna kanna namsili. Ngayhak makhong adu pidring kauramlaga, awaba khanglamlaga angang adumak thawai yaudaba haksang oikri. Somduna thawba, abiyam thiribani haiduna tawribado fangba kaubusu layamdi. Adubu, tariba khonsel adudi asum kankhalakugum tawi. Mipaiba kaya phawrabasu lochinduna, abiyamu thiba leptri. Somna matamdi hauksin khibana, nongsu nganfung tawrakli. Thawba, masamaki inkhola duda lambi kakngaunari. Karomda satkani haiba wakhal thoktri. Amada amuk yeng, maikai mari maktada, angang na kakpalaway khonsel na pik thalam. Abiyam! Kana amuktang lawi thawdo. Adom ni hek lawbaga, taramba khonsel singadasu saplep khirami. Tanjasida uri, nipigi sabanda, thawbogi mamang oirap tung onduna leptuna lairibado. Abiyam, harauna kauksabani, aduwa fakomdi pangdi. Madugi muhut tapli makhong thangduna satpa haukrini pido.
Thaubasu magi abimni khalladuna nipidubu tanarakpada makhoigi sumang yoksilakli. Matamaduda kaya lakpagumna tawi. Mamangda salama nipi adusu mafam khangduna mangkhirami. Thauba koyeng yenglakpada mamang thongdo sabak paktuna lairambadu uri. Parap sensinduna masanu pitum haudu yengi. Karisu taudi adumak hiplambaduda Thaubasu sor asangma mohon tasay. Adubu hausik abiyamdi karomda satri. Nipaiba pakatpa pindaba sauningba pumnamak na yomli Thaubugi masado. Laikai miwai khara tauduna abiyambu thiyagi haiduna sap yungna lepli. Masanu piyadusu matomda thamlambadu yadabanina masabu haudokpa horai. Anirak ahumlak kaurabasu angangadu pakhum pirappa taudi. Thauba masabu masanomduna haudoi. Ahanbada karisu khalamti. Adubu hanjin masanomduna haudoklaba fauba karisu khumlak mandrabaduda pakatpana loiri. Angangdo sor holidra haiduni yengi. Adubu masano piyadudi asiba haksang oiduna layramli sor holamdri. Thauba kari tawani khangdri wangangba thokidri. Lepliba khongpham adudagi khongpham amani handuna laimaiduda kitpham tharai. Abiyam Isa thoi se nadi wa fau mafum phana ngangba ngamdri pinaba kayaduna kanna lauduna khangli amuksu masanu piyadu konkatuna pena kapsai aduga amuksu masanomduna kanna kauri kari tawani hausik thauba magi nupina mafam khangdringai amata yausabi masanu piya sibasu setuna bobikri Karamba thawai panba minungsi khangba amana khangduna laiba ngamgani. Asumna thaubugi imungda thokliba thaudok pomba laikai pumnamakna khangnari. Lairiba makhoi kharaduna. Asibagi mathau mungam loiraba fauba abemdi adumak thiba fangkhiri. Laikai miyamdu mipaiba helai. Adubu tumina laithokpa sumde khanba miyoi kharasu thoklaktaba nati. Pung taruk muktarakpa aduaidani. Kulla sida laihawriba nipa khara thaubugi mayumda pulapna pulli. Thaubudi adumak mangduna tuminna famli. Lairiba nipa singadugi marakta amana hayai. Itaw mayam, aikhoi karigumba ama khanabagi matamdi oirabani. Sumaina sumlai thoklabadi, aikhoi kamaini hingani. Khulsi aikhoi gi khul, aikhoi asi khulda pokpani. Asi khulbu kanba aikhoi gi itaw na tabra. Itaw adumakni aina haininglibasu. Lairiba makhoi mari mga ado wa mathang makhoina khanba apamba loinamak haiduknarakli. Khulsi mangdringai aikhoina karigumba kharadi khanasi. Itaw aikhoi ahaiba amaibi natragana amaiba ama kaubana pharoidra. Sumini itaw nangi wado. Adubu matam kharagi mamangda Khulgi ahal lamal sing punduna ahaiba amaibi kaya kaukrabasu arima taki. Hausik kanabuno aikhoina amuk kaurugadoriba. Mayam na ngangnariba singdo thawbadi tai tadaba nati. Adu wa masit na mata fawba ngangdi. Laman kumningba pinabagi mayaina. Mamitagi mapi fawba sintagani kaurabani thawbado. Matamdi asum hausin kri. Pung tarata silagli. Mayamdo punna adumak lairi. Haurakli mikuk asida. Asikpadubu thugaiduna. Kanagumbi yamana hikna kapagi makhol taragli. Amaga yengnay. Makhoi miyamdo khonse lado yamna nakna tarakpaduda mayamdo akiba khara phawnarai. Adubu kirabasu selaroi haidana sap yungna lepliba na hangaktani. Makhoi singadugi maraktagi nipa ama fuk hawgalai. Makhol siyena khasumdagi mali ayamukta yemugi. Asi hairamlaga khamaga nanghawdi gam sethi nipado. Piyainugi inkholadom thangba yena khasidan. Mayam lehauribaduga inak nagnaba mafam. Nipado ka hina sangsinbay tawdi siyap thaduna kanano karino haiduna yennaba hotnari. Uri yena khasida nipi sabanda tasinduna mamay non thaduna hikna kaptuna lairibado. Hay kanano aduda kaptuna lairibado. Nipaduna hairibado lehauriba makhoi karamadi thawba yauna pulapna taibani. Adum nek haibaga kaplambadusu sap leptuna non thaduna lairambani pido
ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯑꯕꯦꯝ! ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯧꯕ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯕꯦꯝꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯄꯟꯊꯗꯦ ꯊꯧꯕ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯕꯦꯝ! ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ? ꯑꯕꯦꯝ! ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣ! ꯊꯧꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯑꯋꯥꯕ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯕꯦꯝꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯑꯕꯦꯝꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯕꯦꯝꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯕꯦꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯕꯦꯝ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ, ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯕꯦꯝꯗꯣ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯏꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯔꯤ. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯟ ꯐꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯁꯝ ꯃꯀꯣꯏ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯧꯕ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ. ꯂꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯒꯝ ꯆꯠꯈꯤ. ꯊꯧꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ. ꯊꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯇꯦ. ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯊꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ, ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯕꯨꯁꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯊꯧꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯥꯎꯔꯦꯜ ꯊꯧꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯊꯧꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯅꯤ? ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜ. ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯏꯪꯉꯛꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜꯅꯤꯅꯦ ꯊꯧꯕ. ꯀꯀꯥ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯀꯥ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜ? ꯀꯀꯥ ꯁꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯧꯕ, ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯕ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯀꯀꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯊꯧꯕ, ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯀꯀꯥ,
aduna haibati misi mina thokliba pumnamak aigi isa yauna aigi abem yauna idom sana kaka wakhalna fana singnarabasu thamoina de yaning khidabani arubu kaka thauba hikne kapthorakli thauba haukrabadi haukri hausik kapagi matam natri nang ai sangduna piano gi khuttagi asi ko se amuktang di kanchi kaka arubu karamna yangoi ngasigi di potharo hayengi numitta punna thabakara pangthokadabani Saurelna phasina thimduna makhoi anidu ahinga dumadi adumak tumthanakri mathangi ayukta thauba Saurelna hogdoktuna ngantan hogatli anidu punna wa kaya su khanari thaubana kaka di laitingi maramda kari su khangbanati aduga karamna thabakse pangthogadoribano Saurelna thauba aisu nadom sa piyainuga sei phanayamnadi laimina hauba kaubanina kari no kharadi khangi aduga tambu tamlabadi kari gi haitaba laigani thaubana hoi kaka adudi thabakse karamna hogani Saurelna ibongo aina haikibado sapsana tauksi horen mamli taurakpa swaida setkadabani thaubasu hoi haiduna numitugi numidang oiramgi matamdu ngaikri somdana ngarang thaubugi yumda laikhiba singdo thaubugi mayumda thiba lai thauba lairamdrabaduda makhoi singdo mipainari thiba yabadi thiri adubu thaubudi asomda lairiba oibanina phanglamde mayamdo thaubu hinglamgani haiba thajana khidri haina numidangi pung manga mukta selaka matam swaidani Saurel amadi thauba piyainogi mayum tamna lai thauba abemdu piyaino faduna thamngani haibasi magi thajabani asum lakpani yauselakli piyainogi yumdo Saurel matam koina thadok luraba magi yumsi ubada mapukning nungsijai adubu pumnamak phatharaga yummasi tamna sangakli thaubana makhoigi inkhola domda sangduna tanja ngaiduna lairi Saurel sumangda leptuna akoibudu haifit yengi mahakna lairingi matamgadi yamna khenari mi lainadaba inkolgumna yamna songli sumang mangol singbidabana ka hena motli piyainu sumangduda leptuna imungda lairibi piyainu butanaba kauragi ngaihaki matung imungdagi piyainu du thorakli hek ubada mahakti Saurel ni haiba khangkhidi piyainu masam asangbudu thadoktuna phanek musin movie ama pidol singkhatuna setlaga thoklai mamangda lepliba nipa asida munni yengduna lai ani do wa ma fawba hainadi asomda thauba piyainu hek thokhibaga narondagi yum manungda sangsilai Saurel na haibagi matung inna makhoigi laining thaukaduda sanglaktuna sapu phumi hairiba mapadu koi thiri somnana Saurel piyainogi phibamadu ubada mamitagi mapi khajik sintharai kanano nipa nang aigi yumda laklibadi nang laikai mina khatke haisani Saurel na piyaino nangbu ai khangdrabara piyaino nipa asida hena munne yangsilai ai Saurel ni piyaino yamna ngakna mamito lauthoktuna yengi kari Saurel nangdi mafam sida kaidoba lakliba piyaino atai kanana khangdrabasu aina pomnama khang karige nangna mara laijadraba kayabu awaba piriba miwai kayagi punsi nangi kuta punsi lomliba oh nangdi adu haiba lakpa oire thaina dagisu nangdi miyamgi misangda lai ngasi su miyamgi misangda migi misang nanggi misang adugi wanati nang wakhal karimata khandriba karigino yare hanbikro yumsida nangna lakpagi kari natik laidana na thwaide lobanga mapiyainu haibase nang khangba phai aduk fatabali chatlaga aduk nakhau pomna su haiba sai Ishori waini tapi haidana aduk nakhau ponganu hei piyainu Saurel da sauni yengi aibu isa yaugabini aibu lainung sit lai haidana karim ka thaina kiwa pom namak singadu dadi
Nang ngasi hairiba asumna haiba ngamkhidi. Hatkani, loina hatkani. Matik laiba kanana aibu maithiba pige hairaba su pisano. Aigi aroiba soro hondri fauba. Piyainu aigi aningba apama taugani. Si haidina piyainu hanne yengamdana imungda sankri. Thongdu safu kana lonsili. Saurel parap thokiduna thauba khoi mayum tamna sangai. Usin nasin thauba su safu masa makonuna senthoraki. Saurel madubu ubada harausai. Makhoi anido punna Saurel gi mayum madu tamna amuk halakli. Somda piyainu sauba kayaduna magi lai sanapam kadu da sangatli. Hek sangatpaga uri leibak tu karigumba man hoto kibugum taurambado. Piyainu pakat na sensinduna yengluba matamdadi. Mana seksina thamjaba magi sapudo leiramdri. Sapu sigi matangda khanglibasi Saurel khaktani. Piyainu adu makhangli asuk kuima matam masing nongmata khongdara khidrabani. Aduga ngasi isam samna lakpo oiroi khangi. Piyainu mayado krak siksili mamito imu ngangsilakli. Panthaba taudi thang shoriyama lauduna makhut khudangda sat ahumlak thokna lenduna ikhenu laimaiduda popok tahalli. Adumni hek tawbaga yumsida lairiba saroi ngaroi lai fataba kaya singado maring satuna piyainu gi manakta loina makichenchilakli. Somda Saurelga tawbaga su panthadi lai gi thauram taunaba hori. Saurel maizau thaduna thawbana purakliba sapudugi manungda yauriba posaksingdu amamtang oina laison sonduna mai thanaba hori. Amaromdana thauba laikaigi mioi kayada pau pituna seksina lainaba hairi. Somdasu piyainu magi laizabi mahai puthoktuna Saurelbu maitiba pinaba hotnarai. Saurel su ado mangai piyainu na mangondagi phanayamna haiba khangba helabasu hausikti piyainu gi fatabagi haurakram oiriba sapudo magi mafamda lairabanina ninghanaba laitana lanthengnari. Saurel na mai thaba horakpaga piyainu gi mayumda lairiba lai fataba singdo khara mapangol sonba singadudi maisa phawgumna ona thoina lau khongna khanglamlaga swai mangkhri. Mataududa piyainu di saubana mai hauri. Magi lai singaduna hek mangkhibaga piyainu masildagi ikhen kaya amasu lepa laitana kamthorakli. Adubu piyainu ninghanaba laiti mana toina sanaba khwaidagi hena mapangal laiba kasa phattabado Saurelgi manak tamna thari. Somduna thawbasu Saurelgi manakta lenduna lairi. Saurel na tauribado yetkai thingaiba piraknaba kasaduna yamna kanna honarai. Adu masi thokani haidana hanana khanglaba Saurelni. Matam kayadagi lalong yatuna laklaba Saurelni. Mana sanaduna thamba thawaidu thadoktuna kasa phattabadu muknari lanthengna halli. Yamna soksilakpana kasadu mapangal tarakli. Thawai nupi yaduna hena laksharai. Saurel na yamna kanna hotnaduna sapuadu mainungda punna langsinkri. Kudakta fataba kasado amuktang yakna lauramlaga adumak manghiram. Mathangi numini kolmiyam haunaduna piyainu mayumda punna lai. Mayamdugi marakta Saurel amadi thawbusu yauri. Mayamdu sumangde leptuna piyainu bu tholaknaba athiba akanba wahai wata sisinaduna kauri. Asaubana mai hauraba khunja singdo Saurel na themsilai. Mayam amukta ngaibiko piyainu phibam sana lairangmani haiba ai thajadi. Aduna mayam ai amukta changjarugi. Aduga piyainu bu miyamgi mangda soidana maki puthokseraki. Saurel su asi hainana imungda sangai. Thawbadu sanglake tawbada Saurel na khamduna makhoi loinamak yumdugi mapanda lehelli. Thawba ising singnabadi phawi. Wakal sulay taba ngamdi. Saurel tabli imungda sangai. Haibaga tawbaga piyainu mayam odana laimaida upsinduna taaduna lairami. Saurel sor asang mamahon taduna piyainu bu hogatli. Piyainu sumamit tabli panglai. Saurel bu yamna piendana sauni yengai hausik phawga. Saurel na piyainu nangi matam loirabani. Nangai bu waroganu ko. Si haiduna Saurel piyainu bu samduna puthoke tawbaga karomdagino khangaudi
비아이누나 샤오렐의 마복 마파 샵자나 탕소리 야마나 샤복가나 tinjelai. 샤오렐 사이나아두나 콘젤 가직 톡나 라우키. 비아이누 간나 피나 녹리. 낭부슈 아이나 보가니. 아이기 마땀 로이바 나띠. 낭기슈 마땀 로이라바니. 마파한데 레하우리바 마얌도 콘젤 카라 따키바두다 로이나 막신 친나라이. 타우바 샤오렐나 타우름리바 마타오두다 바칸나 신칠라이. Kaka, karino, kakana tauriba sibu kaka. Saurel yam no wana, lali hairi. Tauba, ngasidagi, nungaiba punsi mahinda, kulsi hingba ngamlagani. Nungayay panapalu ko tauba. Matamduda, Saurel yi aroiba mikuk adumak oikri. Biyay no sukhudak aduda, laikay miyam siyang duna pusay iba tauduna, adumak hatuklami. Namitudagi hauraga asikun hanagi pusida tapna hansilaki. Misi mina maram sadana tokidri, akiyak hang laikidri. Kol tadokuna sanakiba miyoy singsu tabli mayumda hanjanarak bahorki. Mata mamagi mabuk mara setpa nungayay fanapan ba asikun amuk na hongna na hanjin mangamki. Wariya si matang sidaloy sinjari amuk kahana bikasi MBS na mayamoy kung no na kurumjari.